Tes, dengeran. Tes, dengeran. Shalom. Adorang so tapuka pa ibadah ta, adong ralat sautik. Ima di acara nomor 12, nama rede gabe digati gabe sunggul-sunggul. Songon ima ralat dihita. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Namar pungu dohita diborngin ujung tahun 2020-on. Dang apala sadia leleng nai tinggal honota ma tahun 2020. Jala bongot mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahunon rikok dom maruji-ruji hita marningot pardalanan naung tabolus. Huhut lau songon na mangalap gogo adorang sota uduti pada latai. Atong ahama si suharonota tutuhan pardenggan basai. Sai parohai mahami, mamilangi aka ari-ari nami, asa dapotan rohana bisuk hami. Nuaeng bongot mahita tu parsaoran nabadia, lau mamuji dohot pasangapon tuhattai. Marsal puado akkataon alai manotong doha tani debata di baheni rap mahita mangendehon sangap diguarnai tapangiar suarata lau mamuji Tuhani. Mar hite-hite goarni debata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni tur di perbadia na tumo palangit dohok tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asa unang hamu bongot tu pangujunan. Managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang. Aidang di boto hamu manang adigan tikini. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale amanami na di bonua gijang. Di baik kodo anak haulungan ni roham tu toru ni patik. Asa di palua akana ginonggo man ni patik. Urupi hami. Asa dohot hami dapotan halwau ni. Jala asa miak kami di bagasan harajaumu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma Tuhata marede mahita. Tangiho kamu ma patik ni debata di parpunguan bodari ujung ni taonon imana tersurat di konfesi bidusada. Ta porsiai jalata tidak kodo sada do debata naso marmula naso marujung pargogo na suatu dosan naso olomuba haposan parbinoto nasun naso hadodoan paruhum na tigor, para siroha godang, pardenggan basa. Ibana do namanggohi langit do tano, paroha na sitong, nasun badia, parholong roha. Marhite podaon, tatulak jalata alo do hasomalan namadok, opung tu debata, dohot pakilalaan na mangarujumi, holan pardenggan basa do debata dohot roha nama kaposi boiro pasu-pasu sian sumango ni oppu songon nahina somalhon ni halak sepele begu suang songoni nama jujur ari na parudikon laka dohot nama jaha surat ni tangan laos marhite podaon tatulak do poda nama ngarajumi tumibo huasuni dibata sian habadionna dohot holong ni rohana. Atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tepatik ni. Amin. Tapuji matuhata merede mahita. Bornginon ima borngin na parbudi di bagasan tahun 2020 on satokin nari salpuhonotta ma tahun 2020 jala bongototta ma tahun na baru tahun 2020 sada. Maragam do nata bolus di tahun 2020 tudos turoda ni padati nasai marhusor sipatado ro akka parukilon alai soluk do ro muse akka lasni roha. Diloas do hita mangula ulaon, manggotil parbueni nataula. Boy tapoborhat akka ianokotta marsikola, dohot lan akka na asing nan naung taulahon. Marningot salut nai, tamado ikon marlas ni roha hita nuaeng, ala sahat do hita tu ujung ni taonon. Ale Tuhan, nu ngadiramatiho hami mardalan di bagasan sada taon. Huida hami dogodang mi asini roham,
ha pinotangmo di ngolo nami. Sailam gandai maholong ni rohanami tuho. Asa say hupuji hami ho di sandok gulmit ni ngolo nami. Titik kinapaperpudion, tabolus do sorimago binuan ni COVID-10 sia nama bentorop akadongan nama biar sahatu na aguan hosa. Susanang padaraman, ala parhursoran ni perekonomian naso tarbahen mardalan dohot denggan. Manginona doi sahatu huria, godang naso buhi patupahon pesta Natal, aladang buhi torop marpungu. Ala nii, ikon say manggogo hitanuaing martangiang tutuhat tay, anggiat ma tibu salpu paruk kiloni. Malum saluhut akadongan nahona virus koronai, asa tung tarbayan sumuang hita tu parnguluan na dumenggan. Lumobi ma dinalaho mamangoti tahun na baru 2020 sada nanaing roon. Ale Tuhan nami, para sini roha jala pardenggan basa doho. Say asi maroha midahami, pasuang mahami tungolo na dumenggan marhite husa suda ni virus corona siantong atongani portibion. Atik tung alani hadosaon nami gabe masa aka parikulani. Manisa saluhut dosa nami. Hamuna kadongan sahapor seaon, manotong dohatani di bata, jala sakap nape, tung nasakap hatuaud do. Ido na say totong di patotongon tuhatay dihita. Atong hatanay ma say tahaposi, tagolom totong. Asa parguguan ni hatanay hita madala ni ari-ari ningolu na nileon nay dihita ganup marsada-sada. Manotong do hatani debata, alani itu debata ma pakir motta, jala unang ganggu rohat tadisi. Idama, dada na hurang gajang tangan ni Jehovah lau mangurupi hamu. Jala dadat marhapal pinggol na so marbinege. Borhat mahita di bagasan pos niroha. Di mahita. Tabegema hatani di bata turpuk di parpunguan bodari ujung tahunon imana tersurat di pesalmen biddu 110 sia ayat 80 sia ro di ayat 10 onom.
Ro di saleng-leleng na do hot hatami di akka banua gijang ale Jehovah. Marsudut-sudut do hasitongan mi, nunga di pawajak ho tanoon, jadi hot majonjong. Rasi-rasa sadarion sai hot do akka uhummu, ay akka naposom do nasida saluhutna. Aut unang patik mi mahu halil halasa, nunga leleng mago au di pardangolakon. Ro di saleleng-leng na do dang tagamon halupahonokku akka paretami ay marhite-hite akkaido di panguluho au. Gok di ho do au, sai palua ma au, ay aka aturan mi do nahulului. Sai di aropi akka parjahati do au, naing agoan na au. Sai akka panindang yomi do huparetehon. Sai marujung do huida saluhutna pangabahan, macai hakam do iyang gotonami. Ido sahakna martua ma akan hatu mangihon hatani di bata jala naupeopsa. Amen. Tapuji matuhata marede mahita. Taha tidak kon maha porsiautai, songon nahina tidak kon nidong atas sa porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jehovah, ido amo pargugu na suatu dosan, na tumu palangit do tanaon, au porsia Yesus Kristus, anak di bata Jehovah na sadai, iman tubuh ni si Maria, kemudian senton di perbadia, ada orang sabubuhan, ido tuhata, na tumaon na mernit, ipahuman ni silatus, na mati terpaja oleh ibana diaw penan silang, na tua turun ni tanom, na mulak mangulu dia di patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hundul di samun di bata Jehovah, amanai pargugo na satu desani, simai ibana pai mulak sugu tanoon, mangu mihalak na mangulu dohot na mati. Au porsea ditondi porbadia, jaladong sada huriana badia, huria tapanela Kristen akan abadia, do dia dosa, do dia tai namaddo, mulak mangulu suku dagini halak nong mate, do dia nguluan nasora sudah, amin. Sunggul-sunggul dihita, naparjolo partang yang otta bodarion ima parpunguan bodari ujung tahun HKBP Cawang 2020 napa duahon ibadah 00 WIB di Bornginon pukul 00 WIB maringanan di Bagas Tabe asa tapatu pama ibadah pergantian tahun. Acara bueta buat di grup WA HKBP Cawang. Nama tuluhon, ibadah tahun baru sada Januari 2020 sada, di hari Marsogo Jumat sada Januari 2020 sada, tapatu pado ibadah tahun baru, maringanan di Garejeta di HKBP Cawang, masuk pukul 10 WIB. Songonima sunggul-sunggul dihita di Bagasan Bornginon. Barita tapasat masunari tu tapasaton namang uluata barita jujur tahun.
Horas marihita akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Nuaing tapay hutihut ma barita pelayanan di Huriata di bagasan na sa tao bolonon 5 tahun 2020. Patujolo. Hurian itu hatta parjolo mata pasahat puji-pujian dohot hamalateon ni rohata tu amat tadebata pardenggan basai. Disude asi dohot holong ni rohana na totong mangaramoti sa luhut pardalanan ni nguluta. Dakso tagamon sogodang tajalo akka pasu-pasu, dohot akka silas ni roha siat tuhatai. Alay dibalik ni akka silas ni roha na tajalo, sipata jupak kita do pardalanan ni nguluta akka hamaolon. Isarani sahit, sitaonon alani hamatean, hamaolan di parkarejoan, parianakonon dohot akka na asing, naso apalah hagwaran sada-sada. Tarlumobi mamamuka di bulan Maret tahun 2020, nauk salpui, sahat ro di sadarion masa dosahik nabolon ima pandemi COVID-10 sia di sadok portibion. Nama bain humasusa di parngoluan termasuk di ruas ni tuhatta HKBP Cawang. Godang tahe pakorhon ni namasai nama bahen godang na aguan di ulaon na marhite nama sa pengurangan ni aka karyawan. Pendidikan naung gabe maol tu akayan akon na marsikola dope ekonomi nalam semakin merosot jala siani saluhut na pola mapakorhon tu akka kegiatan na adong. Jitong-atongan ni Huria HKBP Cawang naung terprogram dohok denggan alai ikosai adong ma namuba jala piga-piga program dang mardalan sialani pandemi COVID-10 siaon. Alai disaluhu nai sidok mauliate mahita di amat tadebata ala dilehod do tuhita hatawon laho makamonako saluhut akka hamaolon i. Sada do narikot sidohonota dihita nasa huriaon di pasu-pasu tuhatta do pardalanan ni Huriata HKBP Cawang resok sutoyoon. Lam tutabana do peningkatan di pelayanata tarlumobi laho mengadaptasi tu situasi new normal life. Saya anggiat ma tu tahun naro lam tabba meningkat dope imatang yang ta. Hurian itu hatta di dok hatani debatado di pesalmen 10 ayat 12. Saya parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotar rohana bisuk mamilangi ari-ari dada holas namangetong ari-ari sabing alai molo didok mamilangi ari-ari asa patu pauta do tong sada ruji-ruji di bagasan ngolutta aka dia manang taulahon sian aka tikki nong salpui na pinasaha ni debata tu hita jala aka dia mananaing si patu pauta manang si hobasat tamuse tu aka tikki na naing ro mamilangi ari-ari ima majujuri saluhut pangulaon ni ngoluta ganup marsada-sada baik secara pribadi lumobi ma namar rumang hatopan manang parpunguap pe alani i di ujung ni taonon naeng do ni uji mamilangi ari-ari pardalanan ni ngolu ni Huriata nasa tau bolonon manang somal ma didok dohot barita jujur taon marhite barita jujur taonon adong manang piga-piga hal narikot paadaro tutong-atongata apala di ujung ni taonon dohok sakap disi asa dohot nang hita mengevaluasi pardalanan ni Huriata anggiat marhitei tarida parsitutota mangihut-ihut akka naung masa dohok nanaing masa dope anggiat sude hita ruas ni Huriana dohot manang yakon asa sai di bagasan pangaramotion ni ta pakobasion ni Huria madohoti sinode distrik DKI Jakarta Raya. Parsidohok do Huriata marhitena di dohotan ni amang apa saribu utusan ruas resort Sutoyo di Sinode Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 10 Walu saat rodi 20 Agustus 2020 nama ringanan di Nopotel Jakarta dan yuluhon ni Praises Perdita MKH Sirait MTH. Napatuluhon ulaw ni Huria akamang inang songon nataboto di bagasa sa taonon masa dosada pandemi nama bayan hita ikon gabe mengadaptasi tu akka pelayanan-pelayanan alani i
pinatorang ma secara singkat di perdalanan di pelayanan di gereja ta, bukan berarti karena terjadi COVID-19 kemudian pelayanan berhenti, tidak, tetapi tetap juga berjalan. Tabuka mai marhite gambaran umum parmingguon. Mardala dodo dengan parmingguon gandup hari Minggu sahatro di bulan Februari. Alai dung mamuka bulan Februari alani pandemi COVID-10 sia, gabe ikon beribadah sian jabuma, laho memandu akar wasta tauji do laho patupahon video panduan ibadah, napi natupan di Huriata nang songoni resort nang songoni distrik. Ima na mangurupi akka ruas ni Huria laho patupahon ibadah di Bagas Tabe mamuka sian Maret 1 Juni. Di bulan Juli ala nongro surat anjuran sian Kemenak, sian Menteri Keagamaan, boi di Patupa kebaktian dengan syarat-syarat tertentu gabe boi mahita marminggu muse di gereja on. Jala mauleate mamuse dohonon di namamuka bulan 10 dunga tapatupa ibadah secara live streaming laho melayani akka na tua-tua akka kaum lansia na adong di Jabu asa nasida petong boi paihut-ihut parmingguon di gereja tahun namangihut di pertangyangan sektor mardala do mulai mamuka bulan Juli ala memang dang piga-piga hali mardalan di bulan Februari itu masa ma COVID masohot ma hira-hira 3 bulan alai di bulan Juli tetap do mardalan pertangyangan marhite Zoom meeting alani tongdo sosoan nami asa anggia tu tahun depan semoga COVID segera berlalu alai mulutung pe dang bodope berlalu ikon tapatupa melalui Zoom meeting rap mahita di Zoom meeting laho patupa aka pertangyangan Dewan Koinonia aka pertangyangan Dewan Koinonia seksi sekolah minggu mardala do pelayanan di sekolah minggu nang pemasa COVID ni hamalatehod do keseriusan ni guru sekolah minggu Astra naibaho dohot Mary siagian natotong marsitutu laho patupa akka video panduan laho makobasi akka yana kota sekolah minggu mulai mamuka pandemi sahat ro di Noaeng jala parpudi boi mardalan Natal sekolah minggu secara live streaming songoni nang naposo bulung tetap do mardalan kegiatan kebaktian dohot PA melalui Zoom meeting nang songoni punguan inape tong mardalan kebaktian melalui Zoom meeting. Dewan Marturia alani pakorhon ni seksi alani pakorhon ni COVID 10 siaon memang dang apala adong dope na mardalan program di seksi setting nang songoni di seksi musik mulai mamuse makobasi dung ibadah di gereja. Dewan Diakonia mardala dodoho denggan di napatupa akka ulaun-ulaun sosial termasuk di napasahaton sembako manang bantuan pangurupi untuk akka ruas na terdampak COVID-10 sia jala mardala doi ganuk bulan saha ro di Noaeng direncanakan sampai pertengahan tahun 2021 nanti akan dilihat lagi bagaimana perkembangannya mulai hira-hira ikon rikok dope anon di Patupa berlanjut sampai akhir tahun. Di seksi pendidikan mardala do program di seksi pendidikan di Napatupahon apresiasi manang mengalihon hadiah tu akayana koni Huriata na juara na manang na berprestasi marhite na mangalehon si Palas Roha dohot piagam penghargaan
Seksi Kesehatan dan Apala Mardalan Dope di bagasa tahun 2020 alai hirim roha di tahun 2020 sada Boima Anon Mardalan Doho Denggan. Di perayaan Natal tahun 2020 ni hamalateho do tu panitia ima remaja Naposo HKBP Cawang na Doho Denggan laho mempersiapkan perdalanan ni Natal umum HKBP Cawang na di tanggal 24 jala torop nijol manaro ono 15 halak di pesta Natal umum di akka pakkobasion nama ragam tunggodang do memang akka nabuy ta ihut-ihut anon di berih jala ta ihut-ihut madisi nang pesongoni godang do natahalason akamang di bagasan perdalanan ni nasa taonon alani posdoroha tetap saling mendukung, saling sehati dinalaho patupahon akka kebaktian do akka program-program di tujuan ni Arion talmoima di tahun 2020 sada. Penutup secara umum nunga pinaadar di berita jujur tahunon pakobasion ni Huriata HKBP Cawang nasa tahunon adong dope akka naso pinabotohon akka pelayanan ni Huriata secara terperinci tarlumubui mai nasian akka seksi-seksi marhitioma maulate tesude ruas ni Huriata nato tong patuduhon akka haburjuon laho marsaur marpanidangion makobasi ulau diakonia doho manupahi ulaun Huria marhite pelian minggu bulanan tahunan hamalateon tu HKBP Cawang on. Moleate matu sude parhalado seksi-seksi dohot sude ruas na saya tong kerjasama laho mangulahon ulauta di Huriata ni hutuhata jala naparpudi mandok moleate mahita di siala saluhutna ai ido di pangido debata sian hita marhite hite Kristus Yesus jala onpe namangan manang naminum hamu menang dia pedi ulah hamu bahen hamu masaluhutna ipasang apod debata tangi yang dohot horas ma dihita saluhutna selamat menjelang tahun baru, selamat memasuki tahun baru 2021. Tuhan debata ma nama ngaramoti pardalanan ni Huriata jalan nama ngiring-ngiring lakata saluhutna. Horas marita. Selamat malam untuk semua ruas HKBP Cawang yang ada di gereja maupun yang ada di rumah. Jadi kami di sini mewakili Inang Bendahara Borusi Hite karena Inang itu pada malam ini tidak bisa hadir. Jadi kami mewakili Inang itu untuk membacakan laporan keuangan. Laporan keuangan sendiri sudah kami share di grup WA HKBP Cawang. Jadi pertama yang di-share adalah laporan keuangan summary atau laporan keuangan secara garis besar dan ada empat lampiran. Lampiran pertama penerimaan, lampiran kedua pengeluaran, lampiran ketiga namar boho atau pilihan kedua, lampiran keempat sipalas roha. Jadi kepada seluruh ruas HKBP Cawang, baik yang ada di gereja maupun yang ada di rumah, silakan membaca melalui grup WA ataupun melalui kertas atau buku yang telah kita printkan. Untuk mempersingkat waktu, kami akan membacakan keuangan gereja kita. Terima kasih kepada Tuhan, keuangan gereja HKBP Cawang, walaupun dalam kondisi COVID-19, kita mempunyai kas hakir
sebesar Rp267.729.372. Untuk penjelasan kas akhir itu bisa kita lihat di halaman pertama, halaman kedua, Huria sebesar Rp108.714.751 ada untuk pembangunan, pelehan pusat, dan lain-lain. Terima kasih kepada Tuhan, walaupun dalam gereja kita tetap diberkati oleh Tuhan, sehingga kita bisa mempunyai kas akhir sebesar sesuai dengan yang tadi disebutkan. Untuk penerimaan di gereja kita sebesar 300 untuk tahun 2020 dari 1 Desember 2019 sampai dengan 30 November 2020 sebesar Rp387.662.121. Penerimaan itu masuk ke dalam pos-pos kehuria seperti pelehan 122.460.500, pelehan tahunan atau pelehan bulanan. Kita terima kasih banyak karena sangat membantu sekali pelehan bulanan kita pada tahun 2020 bisa mengumpulkan sebanyak Rp57.509.000. Diakonia sosial 10.426.000, Hamauleteon Tuhuria 63.525.000, Persepuluhan 5.500.000, Pesta Gotilon 15.980.000, Sekolah Minggu 15 juta. Untuk pembangunan, penerimaan kita untuk pembangunan sebesar 26.206.121. Ada poin 3 sampai 9 mungkin bisa dibaca untuk penerimaan baik di grup WA maupun di kertas. Jadi poin 3 sampai 11 itu sebesar Rp75.500. Untuk pengeluaran kita itu sebesar Rp308.798.305. Terdiri dari biaya umum huria ada sekitar 23 item yang bisa dapat kita baca. Biaya umum huria sebesar Rp42.500.000, biaya belanjo dan asuransi uluhan Rp87.611.000, transport guru sekolah minggu Rp1.800.000, dan yang lain-lain mungkin bisa kita baca di kertas ataupun di lampiran WA yang sudah kita terima. Jadi gereja kita pada masa pandemi ini surplus sebesar Rp865.816.000. Jadi gereja kita pada tahun 2020 ini bisa surplus sebesar 78 juta. Sehingga yang seperti tadi kita jelaskan, kas akhir kita itu sebesar Rp267.729.372. Ini semua bukan karena kita, tapi karena Tuhan pada gereja kita, sehingga gereja kita dapat bertahan pada saat pandemi ini. Kami dari Parahlado mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh UAS ataupun pihak-pihak lain yang telah merelakan hatinya untuk menyumbang atau memberikan sedikit ataupun banyak
Tapi semuanya itu kami yakin dari Balado hanya untuk kemuliaan nama Tuhan saja. Demikian laporan keuangan yang dapat kami sampaikan pada malam hari ini. Terima kasih. Sonari tapasama waktu tu amang dolok saribu inaman dok hata di Uriata. Moliate. Shalom. Pertama-tama saya mau mengucapkan puji syukur kepada kita semua yang ada di sini. Semoga kita semua selalu diberikan kesehatan supaya kita dapat melanjutkan kegiatan kita ke depannya. Terima kasih juga kepada Amang Pendeta Aritonang dan kepada semua Parhalado yang telah memberikan hatinya kepada gereja kita. Puji syukur gereja kita masih tetap berjalan dengan baik di tengah kondisi pandemi seperti ini. Dan walaupun ada perubahan-perubahan seperti melakukan live streaming, tapi puji syukur kegiatan gereja dapat berjalan dengan baik. Dan kegiatan-kegiatan yang lain seperti ibadah mingguan, sekolah minggu, pertanian sektor, dan lain-lain masih tetap berjalan. Kiranya pelayanan di tahun 2021 dan seterusnya dapat berjalan dengan baik. Mauliate. Perwakilan Sian Situa Ima Sian Inang Nyonya Situa Manulang Boru Nababan. Horas marihita saluhutna. Horas. Jumolo matadok mauliate tutuhata perdengan basai. Siala dilea do dihita hahipason bohita marpungu di gereja tahun dohot akka dijabut tawepe dot orang tua kanda suboi rotuson. Ala asini rohani tuhata Yesus do bohita marpungu sabornginon. Dihamu amanami doho inanami. Doh sudah ruas ni HKBP Cawangon, madok mauliate do hami tuhamu, siala pengurupanmu di huriat tahun di bagasan sataunon, boy do merdalas sudah aka kegiatan-kegiatan di huriat tahun. Amanami dohot inanami, godang dope pelayanan nami nah hurang baik dalam ibadah sektor maupun ibadah setiap minggunya. Tuaka tikina naing ro masih urupan jala sapekiran mahita lau padenggaton huriaton. Moluarong na hurang denggan dalam pelayanan nami masih paingotan mahita dia kana urang taya hima akka nadenggan masih tangyang mahita amanginang asa diramoti tuhatta hita lau madalani tahun 2021
2021. Selamat menongsong tahun 2021 mahita, Tuhan tama namang aramauti, doho madongadita saluhuna. Amin. Tapuji ma Tuhata marit dema ita sian bukuede nomor 20 walu ayat sada dan seterusnya huhut tapapungu peleata. Tai dehoma ayat sada. Yang mahita dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal mari hita saluhuna aka manginang. Horas. Las roha boy hita di ibadah tahun on, ibadah akhir tahun, boy patupa pertangyangan bodari. Jala sian garejaon tongma sapaon nami nang disude akka ruas ni huriata nasoboy ro rapon doho titan waeng akka na dijabu horas madihamu akka manginang. Semoga sinyal tetap baik, unang terputus-putus asa unang terganggu ibadah i. Jala las doroha dinabui hitam musai pajupang dison di bagasan hai pason nang pe
Danga pala piga hita naro alani udah marai doho alani na liburan marai doho akana asing alai kita berdoa supaya saudara-saudara aka manginang na soboi rodop itu gereja tahun totong di bagasan Hahipason doho di bagasan Pangaramotion ni debata nuaeng di ujuk tahunon di bohali debata do hita laho mamongoti tahun 2020 sada markite hatani debata na di enet sian sada Petrus biddu sada ayat sada Petrus biddu sada ayat 22 sahatro di 25 hujaha madihita takasma tapai hutihut paya samuma rohamuna marpangoloion di hasitongan mangyahi haholongon na somarlaok didongan asa marsi haholongan situtu hamu sian nasaroha ainung ngamangulahi tubuh hamu dada sian bohi naolo base-basean sian namanok tongdo binahen ni hata namangolu jalan namian i nasiat debata ai songo duhut-duhut do nasa daging songon bunga-bunga ni duhut-duhut ido saluhut hasangaponna nung ngamalos duhut-duhuti jala marurus bunga-bungana alai namian do rodi saleleng-lelengna ia hata ni Tuhani ido hata na binarita hot Tuhamu ujahama dihita bahasa Indonesia karena kamu telah menyucikan dirimu oleh ketaatan kepada kebenaran sehingga kamu dapat mengamalkan kasih persaudaraan yang tulus ikhlas. Hendaklah kamu bersungguh-sungguh saling mengasihi dengan segenap hatimu. Karena kamu telah dilahirkan kembali bukan dari benih yang fana, tetapi dari benih yang tidak fana, oleh firman Allah yang hidup dan yang kekal. Sebab semua yang hidup adalah seperti rumput, dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu. Demikian pembacaan firman Tuhan. Ibu Bapak yang dikasihi oleh Kristus Yesus, tentunya seperti yang kita katakan dan selalu ucapkan bahwa kita sungguh bersyukur di tahun ini bahwa memang banyak hal-hal yang membuat kita sangat kesulitan oleh keadaan atau situasi pandemi COVID-19 ini. Dan bahkan ada beberapa orang yang mengatakan bahwa tahun ini hanya rasa-rasanya hanya dilalui selama 3 bulan saja, yaitu hanya dari Januari, Februari, Maret, itu pun tidak seberapa lama. Lalu seterusnya harus dilalui dengan work from home, sekolah dari rumah, kemudian beribadah dari rumah, dan apa-apa saja dilakukan dari rumah. Sehingga seolah-olah merasa bahwa 1 tahun ini hanya dilalui selama 3 bulan saja. Tidak apa-apa, karena itu kita percaya dan kita imani bahwa itu adalah cara Tuhan dan juga kebijaksanaan dari kita untuk menjaga diri kita dari terpaparnya virus COVID-19 ini. Tentu memang tidak mudah untuk melewati tahun ini, tetapi bukan berarti tidak ada hal-hal yang kita harus syukuri di tahun ini. Banyak hal-hal yang harus kita syukuri di dalam tahun ini. Bukan berarti karena semuanya sulit, tetapi kita kemudian melupakan hal-hal yang patut kita syukuri. Apakah itu? Ada providensia Dei, ada pemeliharaan Allah di dalam hidup kita, Amanginang, yang harus kita ingat, yang harus kita imani, sehingga pada saat ini kita boleh duduk bersama di sini di dalam keadaan sehat. Adong dona marsahit tita adong, adong dona hona covid tita ruas ni huriat ta adong, alai taida ma di pasu-pasu debatado, di luas do musim malum, jala
ido nang tangyang ta. Alani i siani tung takas taida ada providensia dei di sana. Ido nata hamolatehon di pardalanan ningoluta. Ganuk marsada-sada. Karena ini sudah sangat luar biasa akamangina. Karena kita tidak bisa melihat virusnya di mana, siapa yang terpapar dan di mana posisinya. Kita tidak bisa melihat musuh kita di mana. Jalan aboi do hita mungkin saja rap dohot na terpapar alani pasu-pasu ni debata alani pangaramution padongan ni debata hita kemudian tidak kena. Itu adalah salah satu hal yang paling kita syukuri juga akamangina. Namangihut tahamalatehod do di pardalanan ni huriatta di bagasan nasa tau bolonon bui mardala dope dohok denggan isa luhukna alani pangaramotion ni debata dohot pangiring-iringon ni debata di akka parhaladona talumobima nang di ruasna. Kita sudah mendengarkan tadi akamanginang di pardalanan di Barita Jujur Tahun Boy Tajaha di WA secara lebih lengkapnya. Memang dalam 1 tahun ini banyak program yang tidak berjalan. Godang akka program-program nabalga na iko berjalan alai dang boy iko ditunda alani situasi alamak ikon tajagahon hahi pasota sada ulaun nabalga nasuboy mardalan ima pesta jubileum makamalatehon 50 tahun huriatta nang pesoboy mardalan lasmar hatta disi tahun depan saya anggiat ma boy tetap mardalan dengan apakah dengan sederhana atau seperti apa kita upayakan supaya tetap berjalan jala tetap do pangiduan nami di panitia jubileum asa totong boy mardala denggadot ulaun i jala boy marlas niroha saluhukna akaruas akamanginang tentu dalam masa-masa pandemi ini tentu ada banyak-banyak hal yang harus kita adaptasi termasuk dalam pelayanan-pelayanan. Marukil do di awalna ketika harus berjuang untuk mengupgrade diri, mengadaptasi lahoma maparsiajari editing video. Alai ikut dipatupadoi asa bui mardalan tetap akka pakobasion di tonga-tongan di bagas tabe. Jala semakin meningkat do pelayanan huriatta marhite na adong live streaming. Bui tape ihut jala pos roha semakin meningkat do bui anno tujuan niarion asa semakin kita juga semakin benar-benar merasa bahwa kita juga mampu melayani dari berbagai aspek. Hobbar tunabui taula di tonga-tongani huriatta. Karena bagaimanapun pelayanan gereja akan menjadi pelayanan multimedia. Pada akhirnya juga gereja akan ke sana. Oleh karena itu, mari akamanginang di tahun 2020 nungagok tahamalate hotu debata. Dia kapadongan yonna alai di tahun 2020 sada kita masih penuh iman, penuh pengharapan bahwa Tuhan akan menuntun gereja ini, bahwa Tuhan akan tetap mendahului langkah gereja ini untuk semakin dapat meningkatkan pelayanannya di berbagai aspek. Akamanginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus diturpuk on di bohali do hita pabua namanotong do hatani debata. Apapun yang ada di dunia ini semua akan berakhir, segalanya akan berakhir, tetapi ada satu yang tidak akan pernah berakhir, yaitu firman Tuhan. Surat Petrus ini adalah ditujukan kepada jemaat-jemaat yang sedang menderita, kepada jemaat-jemaat yang sedang dikejar-kejar oleh karena imannya. Alani i ahana di pasah dilehon surat on laho mengalehon semangat, laho mengalehon motivasi tu nasida. Asa tong marningot mulutung pemasa aka paduk kiloni, mulutung pemasa aka setahun oni dang salileng na i. Itu bukan untuk selamanya.
Bukan hanya itu, tetapi banyak hal juga. Apakah itu raja-raja yang menindas mereka, apakah itu kekuasaan yang membuat mereka kemudian hidupnya sulit, itu juga bukan selamanya. Totu tapar hatutu doi akamanginang. Jala ido na mga liw pakirimo dihita. Dia kaparukilon, dia kahasusaan, nang di situasi pandemi COVID-10 siaon, pasti do ikon marujung on. Adong do akhir nion, dang manok tong on. Jala laos marhite on, asa naing mahita sude, tong manangyakon. Asa anggiat niyan, akan nabisuk ni negaraon, nabisuk ni Portibion, boy tumibu madapot aka vaksin, na boy mga leon hamalumon. Alay na nang didok disi, nang ipe, nang manang ahape na adong di sadok di Portibion saluhuk na ikon marujung do. Dang adong nahot alaniaha. Ala kolan hatanya debata do nahot. Semuanya akan berakhir kamangina. Kita kemudian bisa melihat bahwa tidak terasa sangat-sangat sebentar sekali. Ternyata tahun 2020 ini akan kita akhiri, kamanginang. Lalu ini menjadi saat di mana bagi kita untuk mengevaluasi kembali. Songon na saya masa di tengah-tengah di keluarga, saya di Patupado acara mandok kata mengevaluasi kesan dan pesannya selama setahun ini, apa yang menjadi harapannya di tahun 2000 yang akan datang. Di situ juga sering sekali kita mengucapkan sesuatu hal yang kita janjikan akan kita lakukan di tengah-tengah keluarga. Alaidak sadililing dope, buido itor gabe, dang taingot. Saya pernah ngobrol-ngobrol dengan Astra, marcerita taring nama doka tahun akamang. Jadadak kolan nasidei, kami pehyaru hingot songone. Madok kata di pajojor masude on sada sapi 10 sude di pajojor, semua diucapkan bahwasanya saya akan lebih baik, saya akan lebih ramah, saya akan lebih nurut kepada orang tua, saya akan lebih hormat kepada kakak, segala macam. Sude pola do sampai tangis, masih maaf-maafan, masih haul-haulan tu omana tu apana. Olah saya amin amin amin. Atong bay matestai nina bapana tu enak kona. Jadi lauma kakak nado adik na tujolo, nanti kau yang buat ya enak. Kenapa harus aku? Enak ujungnya itu berbeda di sini. Dak sedia leleng dope ngaitor diucat atanai. Saya juga pernah melakukan itu. Saya juga pernah merasakan itu. Hidup saya amen amen. Dak kolan di botom na boy makubasida hope enak. Halaki mak. Di dapur itor marbada. Artinya kata-kata manusia juga tidak bisa dipegang. Alai hatani siro na busi diopon hatani debata. Alani ikot tusido kita lahu mangalehor roha. Tong melibatkan firman Tuhan di dalam hidup kita. Percayalah akamanginang. Ketika kita melibatkan firman Tuhan di dalam hidup kita, maka hidup kita akan berarti. Ketika kita melibatkan firman Tuhan di dalam hidup kita, ke tahun 2021, maka hidup kita akan berarti. Sekecil apapun yang kita lakukan, ketika itu dilakukan dengan firman Tuhan, maka itu akan menjadi besar. Tetapi sebesar apapun yang kita lakukan, molo sorap podoh debata, bukan dengan firman Tuhan, maka itu akan semakin kecil dan kecil di hadapan Tuhan. Maka untuk itu, amanginang nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus, sian turbukon dijauhuk kita. Asa tong ala na marujung do Portibion, marujung do saluhukna akan adong di tengah-tengah ningoluta. Taingot ma, asa tapilit jala tong kita libatkan tu hata na sumarujung ima hatanya debata. Asa nasa nata ulahon molorapod do hatanya debata. Boy ma,
patupahon sada pakobasion jala de batama na terpuji di si molubui pe adong na taulahon di tengah-tengah di gereja di tengah-tengah ni huria do akalan na asing bui adong na tapasaha di tengah-tengah ni huria akka pamikirion akka sude na bui tapasahat dungi dohonot tama songon na lidok ni na di Lukas 10 bitui na poso na sohasea do hami otap ni na bui tarpatupahami do na bui hupatupahami alani i hami pe akka manginang dang sotardok godang akka hakurangan di tengah-tengah di pakobasion ni parhalado tu maradopon akka manami ruas sude ido pe na bui tarpatupahami ala na poso na sohasea do hami naso bui melayani dengan sempurna alai ipe saluhupna tahamolatehom mai kabisada pamujiom mai tu de bata kabisada pamujiom mai di pardalanan di pelayanan di gereja ta jala totong masih tangyangan asa semakin meningkat pakobasion marsada ni roha saluhupna akka parhaladon ni huria doho tulus mamelehod diri gabi parhobas di tengah-tengah ni huriaon di bagasan hasit tongan doho di bagasan haserepon ni roha asa margogo jala lamar mulia marsangap ma debata di huriat taha KBP Cawang on akamanginang na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus napaduahon sian turpukon di patorang nakin bahwasannya semuanya akan berakhir artinya hidup ini hanyalah sebuah kesempatan yang sangat sebentar sekali sangat-sangat sebentar sekali nungatadok nakin bahwasanya di awal Januari sampai ke Desember saat ini serasa sangat cepat sekali sehingga satu kata yang bisa kita lihat dari sana yang bisa kita simpulkan dari sana adalah bahwa hidup ini hanya kesempatan saja sehingga apa yang harus kita lakukan mari kita lakukan yang terbaik kesempatan kita di tengah-tengah gereja ini menjadi jemaat kita tidak tahu sampai kapan amanginang kesempatan kita melayani sebagai sintua di tengah-tengah gereja ini kita tidak tahu sampai kapan. Kesempatan kita melayani sebagai pendeta atau song leader, pemusik dan segala macamnya di tengah-tengah gereja ini kita tidak tahu sampai kapan. Sehingga di dalam kesempatan yang singkat ini yang kita tidak tahu sampai kapan waktunya kita dipanggil untuk melakukan yang terbaik. Bukan hanya di gereja ini, tetapi di rumah juga. Selalu berulang kali kami katakan bahwasanya kesempatan sebagai seorang anak juga tidak selamanya. Aikom muli do muse, ikom marhasohotat do muse. Pasti. Sehingga kesempatan sebagai seorang anak di masa ini harus kita pakai untuk melakukan yang terbaik kepada orang tua. Itu bagi seorang anak. Dan kepada orang tua juga kesempatan bukan selamanya, sehingga setiap orang tua juga dipanggil untuk melakukan yang terbaik. Akamang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus ima hatani debata na pabor hatok kita dinalaho mamongoti tahun 2020 sada nanaeng bongotatta satokin nai dang 3 jam nai be totu dang taboto ahananaeng adopatta di tahun 2020 sada on songo tahun na lewat dang taboto na ikon adopatta COVID-10 sia yang mengubah tatanan hidup secara menyeluruh yang sudah berlangsung selama beratus-ratus tahun ala iko berubah dengan sekejap oleh karena COVID-19 dang tabotoi totu nabui masa do akana asing nabui masa do musi akana sutapi kiri di tahun 2020 sada alai taingot ma sada na iko tong tiopota ima hatani debata alaido na manoktong di tonga-tonga di nguluta jala ido na pargogoi hok kita tetap semangat tetap berpengharapan tetap bersukacita untuk memasuki tahun 2021 Tuhan mana mengharamoti hamu saluhu na akamanginang Tuhan mana majaga hok kamu sude dia ka ulau muna tu dia pe hamu mangalak katotong di parmahani Tuhani di padau sude akka parmarani daging
jala dipatulus sude akka nasinakapan ni rohamuna akka nauli akka nadenggan di pasu-pasu sude nang akka yanak komuna di pasu-pasu sude nang akka pinoparmuna totong di bagasan pangaramotion ni debata. Tuhan memberkati kita, mari kita berdoa. Ale Tuhan debata amanami di bagasan Kristus Yesus. Moleate Tuhan, di luaso kami di bagasan hahipason, boi sahat di ujung ni tahun 2020-on. Jala dalam nami makamolate honi saluhukna, di parmahani ho kami, di ramoti ho kami, ubahen na boi kami nuaeng marpungu di bagas joroon. Laho madok mauliate markite partangyangan di tikyon. Ale Tuhan, tung hilalahami do padongan yommu di hami ganuk marsada-sada. Mulai sian nama muka tahun 2020 sahari nama ngujungi. Tung takas do dang ala ni gogo nami, dang ala ni habisuhon nami, dang ala ni hapistaran nami. Ay dia mahami maradopokko. Alai ala asini rohamdo Tuhan. Nasay tong majagai hami, nasay tong mengaramoti hami ganuk marsada-sada. Hodo Tuhan na tong nama masu-masu akkau laun nami, nama masu-masu sude akka nasinakapan ni roha nami, akka nauli. Na tong majagai sude akka keluarga nami. Ubahin na boy hami bolas di nama ngujungi tahun 2020. Dang piga jom naibe ali Tuhan. Nang bungotan nami ma tahun 2020 sada na suhuboto hami na yang sedopan nami Tuhan totu naboy do hami gok biar alani akka naboy mabiar-biari roha nami alai nuaeng dipahot roha nami dipargogoi jala dipahot hapor siaon nami marhite hata menabadiai melutung pegok akka nahu habiari hami di tahun 2020 sada akan nasobuato hami nanaing masa di tahun 2020 sada alai nuaeng di pargogoi jala di papos rohanami adong dona ekositio pon nami manang aha pena masa manang dia pena ekon siadopan nami dia mai ima hatam nabadiai ai hatam do nahot manoktong rodi saleleng nileleng na alani i ale Tuhan disadok pardalanan ning ulo namion naeng manian tong kulibat tok kami hatam naeng manian gabe hatami na gabe dasor ding ulo nami asa-nasa na hula kami marhite hatam totu gabe puji-pujian mai di tonga-tongani ngulo nami tarlumobi di adupamu alani i ale Tuhan di hatam na badiai na mamarohati kami di bornginon sai urupi mahami tiada separ gugui hami asa tungboy lahu mangulahoni dohok denggan ali Tuhan debata amanami nang ditikyon moleate dohudok kami dadupamu dabadiai na mangaramoti pardalanan ni Huliam HKBP Cawang on di bagasan sataon na bulonon totugo akka hahurangan di akka pakobasyon nami ganuk marsada-sada ali Tuhan hodo na marnidai jala hodo Tuhan na mengurupi asa anggiat nian tujuluan ni arion tarlomo bitu tau depan lam tu denggan na akapakobasion gitu ngatongan ni Huriam HKBP Cawang on saya jarajari hami saluhukna akaparhalado ni Huriam na pinilikmu marhite akaruas na laho sipatu joloon di tonga-tonga ni Huriaon mameleho dirina lobi denggad dope tujuluan ni arion talumobi itu tahun 2020 sadaon asa marhite pakobasion nami atong lamar sangap maguarmu nabadiai asa marhite aka pakobasion ni parhalado ni Huriam atong lamakilala ma saluhukna ruas ni Huriam di habur juonmu di asi ni roham doho didenggan ni basam ali Tuhan debata amanami totu yang margogo hami aka parhalado ni Huriam inalaho manguduti aka pakobasion tu sataon na yang ro alai pos de rohanami todim to di parbadiai namian di hami ganuk marsada-sada asa gabe tiruan mahami di tonga-tonga ning ulo nami songon parhalado
di tengah-tengah ni ruas ni huriam. Gabitiruan mahami marhite akka pamikirion. Gabitiruan mahami marhite akka hata. Gabitiruan mahami marhite akka sikap dohot perilaku. Asa marhite ngulu nami atong lam tarida ma jala lam gudang ma akana porsea mangihut toko. Ale Tuhan debata ama nami. Nang ditikyon hutangnya ko kami do sude ruas ni huriam. Na boy rap no aing marpungu di bagas joroon, dohot na di bagas nabe, dohot na di akapardalanan, dohot mang na di dia pe, ho Tuhan na mga ramoti majagay na sida. Mau liate ma, di ramoti ho na sida di bagasan ma, manipat na sa taon on, jala pos dorohan nami. Songon pangaramoti om muna selaon, tong do ramotammu jala jagaummu, jala parmahaniommu ngulu ni saluhuk na, ruas ni huriam. Ganup marsada-sada mulai sian name metsah rori nama godang iring-iringom mulak kana sida jagaom mu nasida padaomu sian nasida akka parmarani daging dohot toddi padaomu sian nasida akka parsahiton tarlumobi ma parsahiton kopit 10 siaon totong ma jagai nasida ale Tuhan di bata amanami totu digok ni akana masa hasusaan di tengah-tengah ni portibion nang songoni di ruas ni huriam tuhodo hami mangalu-alu Tuhan tuhodo hami marpakirimon asa homa na mangalehon akan narekot di tengah-tengah ni ruas ni huriam ho na patudu akadalan mulutung adong akaparukilon lehon aka solusi na dumenggan jala tong ale Tuhan apuli na sida mulutung adong na di bagasan parsahiton ale Tuhan debata amanami tuhodo hupasahat tami nang disude akadongan nami na marsahit ho Tuhan na mangalehon hamalumon totong depe buanon nami di bagasat tangyang nami amanami amang dokter manulang na tongon noaing lagi dalam pemulihan totong do ale Tuhan hupasahat tami asa ho na mamasuk sude akka obat na pinangan na asa anggiat niyan boy monang na sida maralohon panahit COVID 10 siyai asa anggiat niyan boy musi mangulahon akka ulahon na songon dokter na sida mangalehon akka hamalumon tu akka na marsahit asiro hampasu-pasu sudi akka para medis nama meleho diri na sida gabe akka pangobati tarlemobi ma di situasi pandemi COVID 10 siaon jagai na sida daw masyan na sida ale Tuhan panahit COVID 10 sia do akka sahit-sahit na asing asa anggiat marhite akka pakobasion do pelayanan na sida boy ma lam tumorop jolma nama dapat hama malum asa pakke manasida ale Tuhan hobar tulomoni roham ale Tuhan debata amanami nang ditikyon hutangnya ko kami ma nang di bangso negara namion asa hoto tong namangalehon hadameon hoto tong namangiring-iring akalakani pangulu manang pemangku kebijakan di tengah-tengah ni bangsoon asa marhite na sida lam makilala jalaboy dapat na sida aka solusi-solusi na dumenggan dope di pemulihan di segala aspek di tengah-tengah ni bangsoon lawas mana sida ale Tuhan manguluho bangsoon dohot biar mida Jahoba ale Tuhan debata amanami yang ditikyon rajumi hami di bagasan sataon bulon on tunggok akka dosa tunggok akka pangalausion nami nahututuk kami do nasuhututuk kami pe ale Tuhan di bagasan serep ni roha mi mangido tu adu pamu nabadiai Allahu boto hami debata ama pardinggan basa doho nago asini roha saya si maroham saya se sama sude saya se sama saluhut akka dosa do pangalasion nami di bagasan manipat nasa tau bolonon di boto hodo Tuhan jala dida hodo akka dia ma nagabe boy mangarsahi roham alani imangi do hami sian nasa rohanami asa sesa dosa nami nagodangi jala pai baru rohanami pai baru pamikiran nami pai baru nangolu nami tu nama mengoti tahun 2020 sadaon asa marhite ngolu nami atong lamar mulia ma guarmu nabadiai molate ma Tuhan saya tangi homa tangi yang namion dohot elek-elek namion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami
martangia kami Tuho. Amin. Huhut mata pasahat peliata mared de mahita sian bukuede nomor 755. Nunga tabege hata ni debata na paingotok kita asamar pangoloyo di hasitongan. Mangeahi haholongon na somar laok. Asa masih haholongan situtuhi tasian nasaroha. Namarsal puat dosa luhu na ditanoon. Ay songo duhu do nasa daging. Songo bunga-bunga ido duhut i. Do saluhut hasangapon na. Alay namia doro. Luku ganup ari. Hatam na manotongi manasay huhaposi salelengna. Kristus do Tuhan na roto portibion na sinuro ni debata aman laho paluahon doho sumodangi hita di saluhut pardalanatay. Atong rapatuhat Jesus ima taula nasa si ulaota borhat mahita madalani tahun na baru 2020 sada di bagasan las niroha. Yesus dongani dang tarban omago nabi suksi bolisi Yesus dogumogo asal dia posiro Yesus itu konsay maporus do nani arsakonmu. Tatangyak komapeliata tu adupan ni debata martang yang mahita. Ali debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilihom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom
pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami pelianon. Pati buluhon harajamo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mau leate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang, sa pinorbadia maguarmu, sa Roma harajaonmu, sa saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamua pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amanami inanami ruas ni huria na hinaholongan ni Kristus Yesus sian garejaon pasaton nami ma selamat menyongsong tahun baru ma dihamu akamanami na di gereja doh na di jabu Tuhan ma na mangaramoti hita saluhuna horas salam sehat.